Rikalaning nureksain pamidabdab ngarepin bencana ring wewidangan Klungkung miwah Karangasem, Gubernur Bali nguningayang makudang parindikan. Silih tunggilipun nyarengang krama mangda nenten dangan percaya ring media sosial. Ngarepin kawentenan gatra sane wenten ring media sosial mapaiketan sareng kawentenan Gunung Agung, Gubernur Bali nyarengang krama mangda sampunang dangan percaya ring kawentenan gatra sane wenten ring media sosial. Antuk punika krama kaptiang ngruruh gatra saking situs sane resmi. Parindikan punika kabaosang Gubernur Mangku Pastika, rikalaning nyelehin pamidabdab ngarepin bencana ring makudang genah pangungsian ring Klungkung wiadin Karangasem. Jangan percaya media sosial. Ya. Maaf ya, bukan saya apa. Jangan, dalam kondisi seperti ini, jangan percaya dulu kepada media sosial. Cari sumber yang resmi. Ini media online, oke. Ya, beda lah antara media sosial, media online kan beda. Kalau media online itu jelas siapa yang bertanggung jawab, ada pemimpin redaksinya, ada alamatnya, semua ada. Ya, oleh karena itu, karena khawatir ada otak-otak kotor yang memanfaatkan situasi ini, dibuat berita hoax, orang semua kocar-kacir, akhirnya dia mengambil kesempatan di sana. Itu semua bisa terjadi, ya. Dan saya peringatkan orang yang seperti itu, itu ancaman pidananya tinggi sekali. Pemerintah wiadin angga sane mapaiketan sakadi BPBD, BNPB, TNI, Polri, wiadin sane tiosan, kawantu antuk krama ring wewidangan sane pinaka genah pangungsian. Samian mangda mangrastiti mangda Gunung Agung nenten kantos meletus. Gargita miwah Ratna, Bali TV.